Le désir tombe-t-il du ciel? Chaque nuit, si vous levez les yeux, vous voyez ces lumières suspendues dans le ciel, les étoiles, appelées stella, stèle, stellaire, astère, astre, star, ou encore les prénoms Esther et Estelle. Depuis toujours, elles guident l'homme et nourrissent ses ambitions. Pensez par exemple à l'étoile du Berger, en réalité la planète Vénus, ou encore l'expression « se fier à sa bonne étoile ». Car quand on a des repères, on a une prise, on peut prendre en considération. Et considérare signifie contempler les astres. Et sidéral est ce qui se rapporte au ciel. Sidérant, non? D'ailleurs, Sidus, en latin, désigne un ensemble d'étoiles, une constellation, tandis que stella, une étoile unique. Mais quand l'étoile disparaît, eh bien de ce manque, de cette perte de l'étoile, naît le désir. De base, le mot c'est desiderare, comme dans desiderata ou desiderio, et par raccourcissement phonétique, c'est devenu le désir. Et le désir, c'est initialement la nostalgie de ce que l'on ne voit plus, et symboliquement l'attente de ce que l'on cherche à retrouver ou à trouver. Et notre signification actuelle du mot désir s'y relie. On cherche ce qui brille et illumine nos yeux. Et puis, il y a des mots qui se cherchent sans jamais se toucher. Stella, l'étoile suspendue dans le ciel, ou stèle, la pierre dressée vers le ciel. Étymologiquement, apparemment, aucun rapport. Et pourtant, quelque chose les relie. La verticalité, c'est ce même élan qui fait lever les yeux vers le ciel, ou dresser la pierre vers le ciel. Alors, peut-être que les étoiles sont les stèles du ciel, et que les stèles sont les étoiles de la terre. Bien à vous.